Le disparé a mi mejor amigo en la sien derecha, viendo cómo su sangre salpicaba el altar de la iglesia donde juramos lealtad eterna hace 20 años. No fue un arrebato de locura, sino el clímax de una venganza que mi abuelo había urdido desde su tumba. Un pago sangriento por traiciones que desenterré en las entrañas de Andalucía. Aquel sol de mediodía en Sevilla me cegó mientras el eco del disparo resonaba en las bóvedas. Y supe que, al apretar el gatillo, no solo acababa con él, sino con la última hebra de mi propia humanidad. El olor a pólvora y cera de vela quemada se mezcló con el de su colonia barata. Un aroma que ahora me despierta sudando en las madrugadas. Mi dedo aún siente el frío del metal. Pero fue la frialdad en sus ojos, esa súplica muda antes de apagarse, lo que me rompió por dentro. Por mi abuela, por mi padre, por todo lo robado, murmuré, mientras la sirena de la policía aullaba a lo lejos, sellando mi destino en un ciclo de odio que no tenía vuelta atrás. Y entonces, el GPS del viejo Seat 600, ese trasto polvoriento que heredé como burla. Parpadeó en el salpicadero del coche aparcado fuera, guiándome no a la libertad, sino al corazón podrido de mi familia, una finca olvidada en Córdoba, donde los fantasmas del franquismo esperaban para devorarme vivo. Me llamo Javier Ruiz, y mi vida se partió en dos el día que enterramos a mi abuelo Manuel en el cementerio de San Fernando, bajo un cielo de Sevilla que lloraba plomo derretido. Tenía 32 años, un trabajo mediocre como contable en una bodega de Jerez, y un apartamento estrecho en Triana, donde el rumor del Guadalquivir me arrullaba como un amante traicionero. La familia Ruiz era de esas que posaban en fotos navideñas con sonrisas de postal andaluza. Mi madre Elena, con su mantilla negra y ojos de ciervo herido, mi tío Carlos. El paterfamilias con bigote galán y trajes de paño que olían a tabaco y ambición, y mi primo Luis. Mi sombra desde la cuna. El tipo que me cubría las espaldas en las peleas de barrio y compartía mis botellas de tinto en las noches de feria. El funeral fue un teatro de hipocresía. Mi madre sollozaba contra mi hombro, sus lágrimas calientes empapando mi camisa. Tu abuelo era el pilar de todo, hijo. Carlos, erguido como un torero ante el toro, murmuraba plegarias falsas mientras contaba mentalmente las herencias. Luis me apretó el brazo. Javi, estamos juntos en esto. Como siempre. Asentí, pero algo en su mirada aún parpadeó. Un velo me picó como una espina de olivo. La lectura del testamento. 2 días después, en el despacho del notario Pérez. Un vejestorio con gafas empañadas y voz de locutor de radio antigüe. Fue el detonante. Nos sentamos en sillas de Sky que crujían como huesos viejos, yo, mi madre, Carlos y Luis. Pérez carraspeó, ajustando sus papeles. Don Manuel Ruiz deja su casa en el casco antiguo a Elena Ruiz. Las viñas de Montilla a Carlos Ruiz. Y al nieto Javier. El vehículo Seat 600. Matrícula C1234. Con accesorios. Silencio. Luego, la risa estruendosa de Carlos. Un coche viejo. ¿Eso es todo para el favorito? Mi madre me miró con lástima fingida. No te preocupes, Javier. Es simbólico. Luis frunció el ceño. Abuelo siempre decía que ese Seat era su orgullo. Yo forcé una sonrisa, pero el nudo en el estómago crecía. Porque yo, el hijo pródigo que nunca pedí nada. Solo un cacharro que no arrancaba, esa noche. Solo en la casa del abuelo un laberinto de azulejos sevillanos y retratos mustios. Me serví un vasco de brandy del armario. El aire olía a alcanfor y secretos rancios. El Seat estaba en el garaje, cubierto por una lona que levanté con manos temblorosas. Era un monstruo rojo desvaído, con abolladuras como cicatrices de batallas olvidadas. Giré la llave en el contacto, esperando un estertor final. Pero rugió, un bramido asmático que vibró en mis costillas.
Y entonces, el GPS de un Garmin anticuado, cableado al salpicadero como un implante quirúrgico, se iluminó con un zumbido. No había introducido nada. Solo un icono parpadeante, coordenadas en las afueras de Córdoba. 37,877 grados N. 4,780 grados W. La curiosidad me mordió. ¿Un último juego del viejo? Salí al alba. La A4 serpenteando bajo un sol que teñía los campos de oro líquido. 2 horas después, aparcaba ante una finca abandonada. Un caserío de adobe agrietado rodeado de olivos torcidos como dedos acusadores. El GPS me guió a un cobertizo de ruido. Cavé bajo unas losas sueltas, el sudor mezclándose con tierra roja, y desenterré un maletín de cuero mohoso. Dentro, un fajo de cartas atadas con cinta, fotos en sepia, un diario encuadernado en piel. La primera carta, manuscrita con la caligrafía temblorosa del abuelo, Javier. Si lees esto, es porque el tiempo ha llegado. Carlos me traicionó en el 75. Robó las tierras de Extremadura con documentos falsos. Me dejó en la ruina, y tu abuela pagó con su vida. Fotos, mi abuela Rosa, sonriente en un vestido de lunares, junto a un camión accidentado en una curva de la N432. El diario detallaba noches de insomnio, planes de venganza abortados por infartos. La sangre de Ruiz es veneno, chico. Pero tú puedes purgarlo. El mundo giró. Mi tío Carlos, el héroe familiar, un ladrón. Y la muerte de mi abuela, siempre contada como fatalidad del destino, un asesinato encubierto. Regresé a Sevilla con el maletín en el asiento del copiloto, como un pasajero silencioso. Confronté a mi madre en la cocina, donde pelaba patatas con cuchillo afilado. Mamá, ¿sabías? Ella palideció. El cuchillo cayendo. Cosas del pasado, hijo. Carlos es familia. Él mató a la abuela. ¿Ella lloró? No lo sabes todo. Tu abuelo era paranoico. Luis vino esa tarde, oliendo a colonia y preocupación. Javi, estás pálido como un nazareno. ¿Qué pasa? Le mostré las cartas. Sus ojos se ensancharon. Dios. Pero tío Carlos no es así. Hablemos con él. Confié en Luis, como siempre. Fuimos a su villa en Nervión, un palacio de mármol pagado con sudor ajeno. Carlos nos recibió en su estudio, fumando un puro, rodeado de botellas de Rioja. Sobrino, ¿a qué viene esto? Le tiré el diario a la mesa. Explica esto. Su risa fue un trueno. Mentiras de un viejo amargado. Esas tierras me las gané con trabajo. Pero vi el tic en su mandíbula, el sudor en su frente. Robaste todo. Grité. Él se levantó, imponente. La vida es para los listos, Javier. Tu abuelo era débil. Luis intervino. Tío, basta. Hay que arreglarlo. Carlos lo miró con algo oscuro. Tú cállate, muchacho. Salí de allí hirviendo, el SEAT esperándome como un cómplice. El GPS pitó, nuevo punto. Madrid. La rabia me impulsó al volante. En la capital, un café en Salamanca me llevó a Ramiro, un ex-policía con cicatrices de la transición. Manuel me salvó de los grises. A cambio, guarda esto. Carpeta, cheques falsificados con la firma del abuelo, testigos silenciados. Carlos no solo robó, acusó a Manuel de fraude para quedarse limpio. De vuelta, la semilla de odio germinó. Planeé demandas, prensa. Pero el GPS me llevó a la iglesia de San Salvador, donde Luis y yo nos confiamos de niños. En el confesionario, una nota, Luis vio el accidente. Pregúntale por Isabel. ¿Isabel? La amante del abuelo de las cartas. La duda envenenó mi sangre. Mi primo. Mi hermano.
¿Mintiendo? Llamé a Luis esa noche, el teléfono temblando en mi mano como una hoja en vendaval. Necesito verte. Ahora. Su voz era un hilo tenso. Javi, ¿qué mosca te pica? Nos encontramos en las gradas de San Cristóbal, overlooking el río que serpenteaba como una vena abierta bajo las luces de Triana. El aire olía a frituras de feria y jazmín salvaje. La nota en la iglesia. ¿Qué sabes de Isabel? Su rostro se crispó. La luna delineando sombras en sus pómulos. Nada bueno, hermano. Siéntate. Encendió un cigarro. El humo que lincó como fantasmas. Isabel era la secretaria del abuelo en los 70. Carlos la forzó. Ella quedó embarazada, pero el parto salió mal. El niño murió, y ella se metió a monja en Ronda. Hizo una pausa, exhalando lento. Yo lo supe porque mi padre me lo contó. Borracho una nochebuena. Dijo que fue un error de juventud. Mi estómago se revolvió. ¿Y el accidente de la abuela? ¿Lo viste? Él apartó la mirada al agua. Sí. Estaba jugando cerca. El camión vino rápido. Demasiado. Papá gritó algo al conductor antes. Pero juré silencio. Familia. Javi. Lo abofeteé. Él slepe cuando en la noche. Traicionaste todo. Lágrimas en sus ojos. Mezcla de culpa y rabia. ¿Qué hubieras hecho tú? ¿Destrozar la familia por un secreto? Me fui tambaleando. El SEAT rugiendo hacia mi apartamento. Esa noche. Releí el diario, páginas de Perenoye. Pero también amor. Javier. No dejes que el odio te coma. Pero si lo hace. Acaba el ciclo. El GPS pitó, Barcelona. 8 horas de autopista. Mi mente un torbellino de si tan solo. Llegué al amanecer. La Sagrada Familia ergida como un dedo acusador contra el cielo plomizo. El punto, un bar en el Gothic. El ladrón de sombras. Con mesas rayadas y olor a café quemado. Miguel, el dueño. Un catalán de 50 con tatuajes desvaídos. Me sirvió un cortado. Manuel era como un padre. Me dio esto antes de morir. Caja fuerte. Combinación 1975, el año de la traición. Dentro, testamento original. Revocando todo a Carlos. Dejando viñas y casa a mí. Firmas falsificadas por Luis. Mi primo había fraguado el documento para que Carlos pareciera el heredero legítimo, pero en realidad, desviaba fondos a cuentas offshore suyas. El mundo se inclinó. Luis. No solo testigo, sino ladrón. Llamé desde una cabina. Voz ronca. Barcelona. Ahora. Él llegó al mediodía, sudado del ave. Javi, escúchame. Lo arrastré al bar, caja en mano. Explica. Colapsó en una silla. El juego. Javi. Deudas. Papá me chantajeaba con lo de Isabel. Falsifiqué para pagar, pensando que nadie se enteraría. Lo agarré por el cuello. Eres peor que él. Golpes en la mesa. Vasos cayendo. Miguel intervino. Basta, chicos. Manuel quería redención. No más sangre. Regresamos juntos. Silencio pesado como plomo. En Sevilla. Planeamos confrontar a Carlos. Pero el destino intervino, el GPS final. Una casa rural en las sierras de Aracena. Nos colamos de noche. Linternas cortando la oscuridad. Carlos reunido con matones. Discutiendo lavado de dinero vía olivos falsos. Vendemos la herencia de Manuel, dijo, riendo. Mi sangre hirvió. Salí. Pistola del maletín en mano, una astra de la posguerra. Se acabó. Caos. Disparos al aire. Hombres huyendo. Carlos me apuntó. Necio. La bala rozó mi brazo. Luis tacleó a su padre. Lucha en el barro. Puños y maldiciones. Por la abuela. Grité. Disparando. Rozó el hombro de Carlos.
Sirenas. Arresto. En la comisaría. Luis confesó, accidente. Fraude. Todo. Carlos esposado. Mirándome con odio puro. Te arrepentirás, sobrino. Pero el twist me golpeó como un tren, mi madre. Entrando con abogado. Hijo. Yo encubrí el asesinato de Rosa. Por lealtad a mi hermano. Su voz quebrada. Pero mis ojos la vieron como a una extraña. ¿Por qué? Amor ciego, Javier. El mismo que te ciega ahora. La cárcel de Albolote fue un infierno de hormigón y ecos, donde el tiempo se estiraba como chicle viejo. Compartía celda con un gitano ladrón de motos que ronroneaba flamenco en las noches. Pero mi mente era mi verdadera prisión, repeticiones de confesiones. Rostros traidores fundiéndose en pesadillas. Mi madre visitó una vez, separada por plexiglas. Sus ojos rojos como tomates maduros. Perdóname, hijo. Carlos me manipuló desde niña. Golpeé el cristal. Mataste a tu madre, ella sollozó. No con mis manos. Con mi silencio. Luis testificó en mi juicio. Su cojera de la pelea un recordatorio vivo. Javier actuó en defensa. Carlos era un monstruo. El juez, un andaluz severo con toga negra, me dio libertad condicional, no contacto familiar. Terapia semanal. Brazalete electrónico. Salía un Sevilla que me rechazaba. Calles que susurraban mi nombre en chismes de taberna. El SEAT me esperaba. Gippy es mudo, como un perro apaleado. El terapeuta. Dry. Morales. Un madrileño expatriado con barba de filósofo. Me diseccionaba en sesiones de luz fluorescente. La venganza es adictiva, Javier. ¿Qué ganas con ella? Justicia. Mascullé. Él sonrió triste. La justicia es un espejismo en el desierto. Pero yo no escuchaba. El maletín del abuelo tenía más cintas de audio, grabadas en un magnetófono antiguo. Las reproduje en el coche, parqueando en el parque de María Luisa, palomas picoteando migas ajenas a mi tormento. Voz del abuelo. Cascada, Javier. Si oyes esto, Carlos no fue el único. Tu padre. Su accidente en el 2005 no fue culpa del whisky. Carlos lo provocó. Pinchó frenos porque tu viejo descubrió el fraude de Isabel. Mi padre. Muerto cuando yo tenía 10. En la A49. Volando por un barranco. Siempre culpé mi pelea esa mañana al papá. Eres un mentiroso, por su infidelidad. Ahora, asesinato. Lágrimas calientes en el volante. Con Luis, ahora aliado frágil, planeamos contraataque. Hackeamos emails de Carlos con un friki de Triana, filtrando pruebas a El País. Titulares: El imperio corrupto de los Ruiz, fraude, asesinato y secretos franquistas. Acciones de sus viñas cayeron. Socios huyeron como ratas. Carlos, desde su celda, envió amenazas por un guardia. Sé tu debilidad, Javier. Tu madre no durará. Ella no duró. La encontré una mañana en la casa familiar. Cuerpo frío en la bañera. Frascos de somníferos vacíos. Nota en el espejo. Empañado, la culpa es un río sin puente. Perdóname. Hay un hermano en Barcelona. Pedro. Búscalo. Suicidio. El dolor me dobló. Vomitona en el azulejo. Funeral pequeño. Solo Luis y yo bajo lluvia torrencial. Era débil, dijo él. Como todos, respondí. El GPS pitó de nuevo. Como burla póstuma, ronda. Convento de las Carmelitas. Niebla en las tiendas. Sor Isabel, arrugada como pasa. Ojos verdes como los míos. Manuel me protegió de Carlos. El niño que perdí. Era tuyo medio de hermano. No, del abuelo. Pero el twist, Carlos había pagado el parto negligente para silenciarla. Tu madre lo sabía. Ayudó a pagar. Otra capa de podredumbre. La rabia se volvió hielo.
Empecé a desmantelar demandas civiles, donaciones forzadas de viñas a ONGs contra violencia de género. Luis se redimió, vendiendo su Porsche para reparar daños. Pero el pasado mordía. Incendio en mi oficina. Accident. Con nota para socios de Carlos. Falangistas residuales. El miedo se instaló como un inquilino no deseado. Sombras en cada esquina de mi apartamento. Contraté a Iñaki, un guardaespaldas vasco de Bilbao, con mandíbula de granito y acento que cortaba como navaja. Nadie te toca, jefe, gruñó, instalando cámaras en el SEAT. Juntos, rastreamos a los matones, un bar en la Macarena. Humo de oca y miradas torvas. Irrumpimos. Iñaki derribando puertas. Hablad. Un tipo con cicatriz escupió. Carlos paga bien por silencios. Filtramos más. Red de corrupción policial. Sobornos en la Junta. Redadas en Don Reitz. Helicópteros tumbando sobre el Guadalquivir. Yo en primera línea. Micrófono en mano para la tele. Mi familia se pudrió en secretos. Hora de limpiar. Aplausos en las plazas. Pero en casa. Botellas de anís vacías. Insomnio royéndome. Luis recayó. Lo pillé en un casino de Puerto Santa María. Fichas volando. Javi. Una última vez. Lo arrastré fuera. Puñetazos en la arena. No más traiciones. Él lloró. Soy débil. Como mamá. Lo interné en DGB en Cádiz. Olas atlánticas lamiendo su culpa. El twist me llegó por correo, carta carbonizada del incendio. Reconstruida. Del abuelo, Javier. La traición de Carlos al padre fue mentira. Tu rabia infantil pinchó los frenos en un arrebato, lo viste. Lo ocultaste. Culpa tuya. No suya. Flashback, niño. Viendo a mi padre con la amante. Sabotaje ciego. El mensajero de Carlos había mentido para quebrarme. Pero la verdad era peor. Yo, asesino en potencia. Colapsé en el terapeuta. Soy el monstruo. Morales, reconoce. Redímete. Intenté suicidio. Río abajo en kayak. Pero Iñaki me sacó. No así, cabrón. Con Luis de vuelta. Limpio. Expusimos la red completa. Juicio masivo, Carlos. Desde prisión. Vio su legado arder en titulares. Pero él escapó. Soborno a un alcaide. Fuga en furgoneta robada. Cazado en Grazalema. Sierras brumosas como laberinto. Yo, Luis. Iñaki, persecución en todoterrenos. Niebla engullendo caminos. Encontramos su escondite. Cabaña de pastores. Sal, grité. Disparos cruzados. Balas silbando como vientos de levante. Carlos salió. Escopeta en mano. Todo por poder. Javier, tú eres igual. Luis flanqueó. Herido en la pierna por rebote. Iñaki cargó. Yo apunté. Por Rosa. Por papá. ¿Por mí? Gatillo. Bala en el pecho. Cayó. Sangre tiñendo la tierra arcillosa. ¿Perdó? Name. Gorgoteó. Murió en mis brazos. Ojos vidriosos reflejando mi rostro roto. La absolución llegó rápida. Defensa propia. Pruebas irrefutables. Pero el vacío era un pozo sin fondo. Enterramos a Carlos en una fosa anónima. Sin misa. Solo cuervos graznando sobre la lápida. Luis. Enyesado. Me abrazó cojo. Su acabó el ciclo. Javi. Mentira piadosa. El postscriptum de mi madre me carcomía. Pedro en Barcelona. Conduje el SEAT a Cataluña. Motor cantando fado en las curvas. Miguel del Bar me dio la dirección. Universidad. Departamento de Historia. Pedro Ruiz. Profesor de 40. Gafas de montura fina. Pelo entrecano como el mío. Lo esperé en su aula vacía. Pósters de la República Española en paredes. ¿Profesor Ruiz? Sí. ¿En qué puedo ayudar? Mostré foto de mi madre. Soy tu medio de hermano. Elena era nuestra madre.
Carlos. Tu padre. Shock, papeles en el suelo. Rostro ceniciento. Imposible. Me dijo que era huérfano. Le conté la odisea, violación, encubrimiento, venganzas. Lágrimas suyas. Mías. Carlos me contactó hace 10 años. Ofreció dinero por silencio sobre mi adopción. Rechacé. Amenazó. Abrazo torpe. Sangre compartida reconociéndose. Unidos. Demandamos el remanente, cuentas offshore, propiedades ocultas. Ganamos. Donando a refugios para víctimas de abuso en Andalucía y Cataluña. Pedro, no por venganza, por sanar. Luis se unió. Familia improvisada, cenas en mi apartamento, paella quemada y risas forzadas. El clímax emocional en la tumba del abuelo, bajo naranjos en flor. Leímos el diario entero. Voces alternando páginas. La sangre traiciona, pero el perdón la lava. Lágrimas colectivas. Viento querín pétalos como absolución. Pero twist final, Luis. Enrique había robado 50.000 euros de la donación para deudas ocultas. Confesó temblando. Una recaída. Dolor agudo, pero lo perdoné. Vete. Jura de verdad. O te mato yo. Solo de nuevo. El SEAT en carretera abierta. GPS encendido sin ruta. Libertad, pero con cadenas invisibles. La venganza pagada, pero el alma en jirones. 3 años después, Sevilla me devolvió el favor. La Fundación Sangre Limpia, con Pedro al frente, salvaba familias de secretos tóxicos, terapias gratuitas en Triana, viñas rehabilitadas para huertos comunitarios. Luis, casado con una enfermera de Cádiz, visitaba con mellizos que trepaban olivos como monos. Mira, Javi, la redención existe. Sonreía, pero las noches traían ecos, disparos, confesiones. El SEAT, restaurado por un mecánico de Marchena, lucía en el Museo de la Automoción de Málaga. Placa grabada, el GPS de la verdad, de traición a perdón. Turistas lo fotografiaban, ignorando la sangre en su chasis invisible. Yo, cuarentón prematuro, escribía memorias en un café de la Alameda, tinta sangrando páginas. El drama de los Ruiz, no héroes ni villanos, solo humanos al límite, donde una decisión, un disparo, un silencio, ramifica en abismos irreversibles. La TUH símbolo 1 ADN se disipó como humo de puro. Dejando lecciones amargas, la familia es un nudo gordiano. Cortarlo sangra, pero ahoga menos. En atardeceres del Guadalquivir, paseo solo, río susurrando secretos. ¿Valió la pena?, pregunta el viento. Sí y no. La venganza fue un fuego purificador. Pero el precio, madre perdida, padre fantasma, primo marcado. Aprendí que el verdadero clímax no es la bala, sino el silencio después, donde reconstruyes o te deshaces. Y así, en esta Andalucía de pasiones crudas, encuentro paz en lo cotidiano, un tinto con extraños, flamenco en taberna, sol calentando cicatrices. La vida sigue, traidora y leal, un GPS sin destino fijo. Fin.